lagi. Ramai rakyat susoh hati, terutamo kerjo sini. Ti, demo dok kerjo gapo ni? Ambik rute ti. Demo wak gapo rute ti? Tek bero. Oh, tek bero kali. Cubo ko demo ingat rute ti cubo. Yo, tek bero. Tek bero. Pah, takdok ko nok wi kawe seko duo? Takdok. Ti, satu pakai molek. Oh, takut. Jago dengan pakai. Pah, demo dok kerjo gapo, demo kerjo tu dale ni? Abe pun tengoh kau dah ni muko kerjo takdok. Kakak nok, ore panggil nok lak jong lak yo, payoh. Sambung berapo minggu pulok ni kito ni? Tahu. Demo tok tengok berito male. Bang, kerjo gapo lo ni, PKP? Masalah ni, aku tak buat kerjo dah ni, tak kerjo dah ni. Aku tanyo mu lagi. Ni dak mano? Dale Getah. Dale Getah, Getah kat mano? Kat Perawe. Kat Perawe tu, kat demo tu mano hati demo? Lupo. Lupo. Jauh. Tu demo fikir, mano kito nok cari kerjo? Tahu lah. Kalu kito pakat duo, kito ikat burung jual kan? Buleh. Demo ado pukak? Ado. Pukak, pukak kan? Rumoh. Mano pukak kan? Pukak burung ko, namo demo nok pukak burung tu, demo nok pukak burung, demo bawo pukak sikit jugok. Burung tu masuk. Tak masuk dulu. Mano pukak tadi? Pukak burung. Buleh. Kito nok gi bilo ni? Esok apo? Maso mano kito nok gi tehe pukak esok? Oh, pukul 10. Pukul 10. 10. Tehe pukak, tehe burung. Pukul 10 berapo? Pukul 10 tengoh hari. Molek. Hai. Aku tak ado ngaji, pukul 10 tengoh hari. Ado. Gerai aku motor, ado motor pun tak ado motor. Motor ore pun tak ado lalu sore sini. Tu sapo dio tahu kah? Duo ore ni. Assalamualaikum. Lagu mano demo duo ore mai sini? Ado, dio tunggu nok tengoh hari yo. Duduk gulung ni, duduk gulung rokok ni, rokok dah. Pah demo duo tok pakai mah ni lagu mano? Pakai sakut dagu ni buke dio ni. Ingat, ingat. Oh, mah tak ado ni. Oh. Yo, mari mano lagi ni? Kenapo kalut ni? Kalu baru balik kerjo ni, buat nak motor wak pecoh selenda depe tu. Selenda. Oh. Bukan enjin. Oh. Dio pecoh enjin lah, itu bit selenda. Pah demo tu duduk jago mano ni, napok buleh kejak gelik ni? Duk jagonyo depe tu, cabe tu yo kak. Cabe nok masuk ni tu. Tahu kat rumoh batu besar ke? Ado putih tu. Demo duduk jago ore jando anok tigo. Demo jando, meme jando ado situ, tapi buke jago jando. Kawe jago keselamate ore kapung tubik masuk. Oh. Pah lagu mano takdok kalu dah nok kelik ku apo ni? Mano? Ku Mato Gading ni nok tupe motor, motor punoh. Buleh, betul dio kawe main ngan kereto buleh. Tapi kereto kawe tak buleh muat banyok je duo ore. Kereto demo ni? Ha. Oh, demo. Yo, demo nok tupe ngan kawe, tapi kalu duduk dale bonet buleh demo, kawe duo ore dah. Oh. Sebab kereto yo tak pati sayo suruh duduk dale bonet. Oh, demo je kalu suruh duduk dale bonet, kalu sayo suruh demo duduk dale ni, panah. Tak ado selero ni samo kok. Nok tanyo pasal PKP ni guano ni? Sambung pulok. PKP ni bunyi alah teruk ni, teruk kito pak kito ni. Sambung pulok 2 minggu pulok ni. Tapi kawe duk mikir-mikir. Kawe dah. Tapi sepo demo mujur jugok demo PKP, demo ado jugok helang demo buleh-buleh. Sebab demo helang mano ado kalu dio go ni sepo kawe kijo ni, kawe kijo ado gaji, takdok kijo takdok gaji. Gitu pulok. Oh. Bino yo ado lah, lebih kure buleh lah sikit-sikit wak, apo panggil, wak saro idup ko kan. Tu lah. Kawe hari ni ngelah doh kijo. Ngelah doh. Ngelah takdok kijo doh. Oh, kalu takdok kijo doh, kawe ngelah, buke keno pecak. Maknonyo kawe ni lah kijo, kawe cuti. Oh, cuti. Hei, kito ni lamo doh ni. Molek-moleknyo baik kito kelip belako. Sebelum pado ore mari, pege, masuk guk, tido situ, baik kito balik. Ha, gitulah. Kawe takdok selero tu. Ha. Oh, ya. Pado kiro buleh tupe demo dok ni? Ha, doh molek, molek, molek. Bonek eh. Oh, tak apolah, bonek ko bonek. Ha.